Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kul Ruháingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde roibar, 20 tarík, 7 mac, 2025, Julai. Añára hóbora hóbori tulídde inor babote, onora hóbora hóbori hoddúrottu fúnodde, añárar comment boxor mazé ki gorí zanai raiba buli acá gorí. Te Arkan ARSA Azadi TV News ore onora beggúne subscribe goríba buli acá gorí. Onora hóbora hóbori fúni demakore nizor lon acoré. Assalam. Bútore bútore lal hala bazedde, etolla hala oin dóri uçedde andaze. Ze cómot mazé kine kine lot fa zar, social mediar dase hóbora hóbori loiyaré, Amir sábor notija loiyaré, baade dase ehón duniyar kourt kacarite sára duniyar kuna kuna ARSA ane alekinor ducmon baade, ARSA alekinottu honó uggwá héndilla dase ducmonore dahá dibolla héndilla uggwá manúic nái. ARSA alekinor beruddé zedún maincé hotá hoór, hédunore sóiyi adde nasóiyi hoibolla ar uggwá manúic honó daháttu Bangladec lóti sára duniyar kuna kuna buzá de óiya nái, dahá de óiya nái accíl. Sára duniyar kuna kuna dase Bangladec lóti ARSA alekinor beruddé zedún hotá hoór, edún 100 mazé 100 zaráre buzár, hítarar córilor mazé kurulor kub gólor hán gólor goi, góille goi. Te ehón yián dase zari bari lal hala maincé ót faiyé de, Bangladece dase tura mura ót faiyé de yián dase lot fa zar. Allaye ziyán goré, yián dase bálailla goré hoó dua. Fólana manúic uggwáye añctho 10 zon manúic loi hoijja dedde, manúic hodúne dase hotó bura manúic ón hoi diba. Ze bura manúic hoó híte, hítar yián mazé talla bura óiye de ar daháttu montor faida hon ar ere andase Allaye deké dua. Hé andase Allar torfóttu ziyán óiye bálailla hoó de yián bála ekkán dahá zagói. Torifé hámela goijjé dé ARSA alekinore Bangladecót mazé uorot tokkar ziín niki zimmadar ókkol asé, ítarare dase yiántu añctho 10 bosór মান buzáite, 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 éttailla zulúm goijjé dé kiyólla, ARSA r háttú uggúa dase, fólana tará hoóddin misá hotá, hítarar yían sóiyi hotá noó, yían nokoli hotá, yían hoiyá uggúa buzá de noccíl dua. Hé yían dase ya zari bari dekí giyé goi. Háfez Ataullah sáb zoolor bútottu niyoli híbaye dase Allaye íbar uore entán di, entánor mazé fasór ziyán óiye híyan dase bálailla óiye. Montor híbar fisali zedún manúic foijjé, edún manúic ínore honóggua manúic dahá dibolla manúic endilla nuaccíl. Ehón dase tará nizoré nize Nize zedún sur goijjé, hédun nize de asé, duin tarár montú zari bari tará deikké. Tará sur goijjé de hín tará dóra diyé de, héen ekkán notija neeli aibó fán lager, óito fare ek mac baade, óito fare dui mac baade. Tará zedún goijjé, zedún hotábattára hoiyé dipartmentoré, Bangladecór boro ókkoloré, edún boro hín ede asé 100 mazé 100 biccác gil. Montor Háfez Ataullah sáb social mediar mazé tura mura híbar duara manúic keén gorér, keén nogorér, yiánor mazé salsilor mazé ottáiyar de asé. Ú, itaráre de asé, tura mura tarár modot nogoríbo né, tuáñra hoiyó de ín ki misá hotá ki sóiyi hotá? Héçe aziya ARSA alikínor héçe hattú zaiyóre honó uggúa maincóre buzá diya no foré. Honíkkar age itarar kourt kasárit zaiyóre de asé buzá diya no foré. Ke tará ga tará fottí din buzáito zar, itará enila dóngco gorér, koumoré fálana gorér, dosána gorér. Córilot mazé ettinan óiyaré de asé kúci aci gorí zedún misá hotá hoó foijjé edún de asé, zedún asé edún buzáiyaré de asé taráre fúlai felaiyé fet. Bangladecór dipartment ókkolóre fúlaiyé de hín ki sóiyi fúlaiyé ki nasóiyi fúlaiyé? Hín de asé ya tarár gún tará ót faibó fán lager. Óito fare dui mac baade, ek mac baade zari bari de asé tará tokkorot fori zaibou goi de yián de asé, nozoriyat mazé dahá zar, báfa sintat mazé. Allaye ziyán goré híyan de asé, bálailla goré hoó de yiánot mazé, nozoriyat mazé yián báci uçér. Eén ekkán beci cormor hotá ya, beci niroc hotá ya. Beci adana dorozar ham ekkán gorédde yián, yiáne beci tará tokkor háibo de. Beca beci duniyar mazé corom na de endilla ekkán ham goré hoódde, bút gorér hoódde ya. Beci adana dorozar manúic buli buzá za inore. Yiánottú beci tará de asé tokkor háibo de yián de asé, tokkor hái giyé goi de yiánor mazé. Duniyai de asé tará bút kiyólla gorédde, taráttu ki asé de, bút faiyaré zitiyaré Ruáingaré ki dibo de, keén goríbo de. Hín de asé duniyair mazé báfa sinta gorédde ítara, lo kanunor mazé báfa sinta gorédde ítara de asé báfa sinta goillé lot faibo. Ítara kiyólla, ítarar notija ki, ítarar moksud ki? Bút gorédde edún manúic, edún fati gorédde ín. Sóiyi hoddúr nasóiyi hoddúr de asé, zari bari ín de asé. Bangladecór mazé dibar zaibi ki de onno fa hoddúa. Hé yián de asé, óito fare mac dui mac, tin macor bútore zari bari aibo fán lager. Allaye ziyán goré yián bálailla goré de yián de asé. Yiánor fore tinan ane de ekkán endilla ekkán mamala ín dahá za de hotá ín. ARSA alikínottú ekkán honó dahá to ekkán zora borabor eto din fán. Yiántu Amir sáb foila motto bair óilo, hóde ukil nái, ARSAttú ukil nái, honóggua manúic ukil nozar, honóggua fuainle foicá doiya, baade foicá toicá loi ar iya nái, hénilla hénilla hodún hóbora hóbori mazé lot failan de asé. Bangladecór giya midiya ókkol sola diya gura gura fuainde. E hínottú tará ata zai de, Amir sábolla hono hono bunda bunda hono eçé attú hono hono gua aiyér né tiya loi ata sail de. Montor hono ikkattú endilla buna ola no aiyé. Íba de asé ziyónottú bair óile mottor gura social media de asé, híballa fol ói zagói. Sára duniyar manúic, Rohingya bade, aró de asé Pakistanor, Afganistanor, endilla endilla manúic ókkol. Híbar uzu noziror mazé dahá zaile, Facebook, YouTube or mazé. Ibá uggúa de asé, ibár bútore insaniyot asé de yían de asé, tarattúno báfa sintar mazé loot táwa. Yían de asé, loot faile mottor ibá hoddúr manúic de yían loot faile de asé. Ze tará ARSA alikínor biruddé asé, tarare ducmoni goittó sar, tará etodin mazé ki goijjé, ki no goré, yían de asé. Kalamot dala daiyarir mazé beggún leká asé, ítarattú hon sonot mazé halla ki goijjé de leká táibo. Hín sóiyi adde na sóiyi de asé, ottáibo de thaim uggúa aibó fán lager. Ottáile mottor ódode zar garar mazé te foribó de yían de házar. Te ar zorola gat goródde mottor tor garar mazé tui foribó de yían de asé. Bura buri hodún hotá hoilde yían de asé, sóiyi hotá de házar. Añárar mamala hámaká honó dhíkka ói zaibó. Allaye ziyán goré bálailla goré. Añára de asé hár uggúa manúic Rohingyar bácinda báiyain nizor otónolla, nizor Arkanolla, nizor de asé théngor tólor meçilla báfa sinta gorí, añárar fore daitto óiye, foroz óiye. Zodi nogorídde óile añárar dóil bekubor manúic, bekubor bazaror mazé, duniyair mazé Allar dórattún hári nofariyum, duniyair mazé honó ekkán añárattú endilla izzot somman loiyóre de asé añárar hándan ókkol zindigi abadul abad bosabas goríbolla honó ekkán mouka no táibo. 24 gónta maincór lait táibo de yíanor mazé táibo de. Iuróp decólla zodi añára zodi fool ódde óile, Iuróp decór zodi diyan dite óile beci hodún niros adana dorazar manúic héndilla mikká lage. Nizor deccán felaiyóre Iuróp decólla, Iuróp decór mazé tui eddin zaiyóre noóile tor hóiyattan fúraiya fán, eddur moza fabi de. Tor hándan riya, tor anuwali nosol mon tor musolmanottú baáire zaibo de yían, nizor dinor añárar zibá niki kolma asé, híbattú de asé, baáire zaibo de yían de asé, báfa sinta goron sa. Ki añárar zetará Iuróp decór mazé zetará fas kúle zar, zetaráttu baf asé, zetaráttu tók asé, hítarar dam asé de. Añára hodún báca manúic, eçé hóbora hóborir mazé lotta de, e tui biyai ódde fua, mondor failli de añára. Añára zetúnor dhaha, etúnor mazé tor fua faifán. Héndilla héndilla kanun hodún fúnodde de hon. Fas kúlle zetará za Iuróp decór mazé, hítaralla hon héndilla kanun no táibo. Hítarar rasta yíanor mazé no táibo, no zaibo. Añárar manúic beca beci Iuróp decólla fool óiye de yían de asé, añárar imanor konzur óiye de hétolla. Murubbi ókkol, córilor mazé gairot aníyore nizor dóror mazé zetodin foran asé, etodin de asé nizor otónolla báfa sinta goró. Allaye tuáñre honó dhátu cóba dibo, tuáñr futi zendilla ódode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.